Neidio ymlaen i'r rhannau da gyda twf Swyddi Cymru Plus. Hiya, fy enw i Welysau Jones a dwi'n ser yn TikTok. Ser yn TikTok? Bach yn y benes yna, Elis. Alright. A fi yw Mirain, dwi'n gyflwynydd ac yn DJ, a heddi, yn ni ma i helpu ti feddwl am dy dyfodol. Nawr siŵr o fod bod ti'n meddwl, Elis, sy'n syniad be fi eisiau gwneud gyda mywyd i. Mae paid y ffyni. Chill. Ni ma i ti. Mae twf Swyddi Cymru Plus yn rhaglen amazing i helpu ti baratoi ar gyfer dy gam nesaf. Dysgu sgiliau newydd, cael hyfforddiant, magu hyder i baratoi ti am y byd gwaith. Neu helpu ti gael y swydd na i ennill tipyn bach o cash. Ac os ti ddim yn gwybod beth ti'n moyn neud y dyfodol ti, mae'n bod yn anodd gwybod beth yw'r camau nesaf, yn dwe? Ie, achos siŵr o fod ti'n gwybod beth ti eisiau gwneud, ond mae'n anodd gael y swydd achos dim profiad ar ti. O, mae'n anodd i bobl ifanc fel ni'n gwybod. Ond peidiwch y foeni, mae twf Swyddi Cymru Plus yma i ti. Byddai'n helpu ti gael mwy o hyder, a nes dim angen mwy o hyder arno ti. Helpu ti ddarganfod beth yw dy gryfderau a dy ddiddordebau, a hei, pwy a wyr, falle dy ddiddordeb fydd dy yrfa di yn y dyfodol. Helpu ti gael cymwysterau i agor ti lan i llwyth o gyfleoedd gwaith. Cynnig swyddi gyda cyflogwyr go iawn i ffindo mas beth ti'n actually hoffi wneud. Llwyth o gymorth i helpu ti fod ar dy orau, a newn ni helpu ti ysgrifennu CV, paratoi ti am cyfweliadau, so bod ti'n... Barod i gael swydd. Pam bydde ti ddim moyn hwn? Sa'n gwybod, gael fy nhw mewn amser. Ac mae fe'n gwahanol i bawb. Wedi ei deilwra, treulad, i helpu ti gael y help ti angen. A sdim pwysau o gwbl, ti lli dechrau pryd bynnag ti moyn dechrau, i wneud siŵr bod ti'n cymryd y camau iawn ar gyfer dy ddyfodol di. Mae hwnna'n swnio'n amazing. Ti hyd yn oed yn cael dy dalu wrth y ffordd i bob wythnos, a, reit, unwaith y ti gael swydd go iawn, cael cyflog go iawn. Sign me up. Dwi'n barod am y cam nesaf? Elis, be mae'n neud? Gael mae Cymru'n gweithio ar dim 800, dim 28, 48, 44. Neu chwilio twf Swyddi Cymru Plus, Cymru'n gweithio am fwy o wybodaeth ar-lein. I ti gael y bywyd ti'n heiddi. Mae twf Swyddi Cymru Plus yn raglen Lywodraeth Cymru ac yn rhan o blant i bobl ifanc. Neidio ymlaen i'r rhannau da gyda twf Swyddi Cymru Plus. Am fwy o wybodaeth, cysyllta ar Cymru'n Gweithio.